Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav los teb koj ob peb lo lus na tsem na. Koj kuj zoo siab os, koj kuj tau los teb kuv lawm. Yog li ntawd hnub no kuv yuav tsis nrog koj sib cav sib ceg dab tsi, kuv los teb koj peb lo lus me me. Kuv no yog ib tug neeg txawv koj lawm deb, koj thiab kuv wb yog yuav muab sib piv txawv deb npaum twg thiab. Kuv no yog ib tug neeg nom neeg tswv nyob rau hauv nom hauv tswv. Kuv tsis thooj li koj es yog ib tug neeg pej xeem dog dig es yuav mus ua laib ua lees rau txawv teb chaws tau li koj. Kuv no yog ib tug neeg muaj hauj lwm ua, kuv tsis thooj ib yam koj es yuav nyob ua laib ua lees es yuav nim no nkaug xub ntiag los yog nkaug tej tes taw txaij zees cuag tus tsov. Kuv ua tsis tau li koj na. Kuv tsis yog ib tug neeg zoo ib yam li koj, ua tsis tau li koj, yuav mus tau li koj. Tiam sis kuv qhia rau koj tias kuv no nyob tau nrog nom nrog tswv, kuv tsis thooj li koj na. Kuv muaj hauj lwm ua, kuv tsis thooj li koj. Yog li ntawd koj yog ib tug neeg uas lees lees taum li koj na, nco ntsoov hais tias txij hnub no mus tsis txhob tsim teeb meem rau peb cov Hmoob, tsis hais nyob rau teb chaws Nplog no los yog tias nyob rau lwm teb chaws lawm, koj thiaj li tau txoj kev tawm na. Yav tag los kuv pom koj ua movie, kuv kuj xav tias koj yog ib tug neeg tseem ceeb thiab, tiam sis ua cas tom qab no tsuas pom koj mus nrog lwm tus no sib cav sib ceg, nrog tus tod sib cav sib ceg, tseem los nrog poj niam sib cav sib ceg tib si thiab. Yog li ntawd kuv saib koj zoo yam ib tug poj niam xwb, qhia ntawd rau koj. Yus yog ib tug neeg txiv neej yawg, poj niam tej teeb meem txhob mus kiauj. Poj niam yog poj niam, txiv neej yog txiv neej, txhob mus kiauj txog lawv cov poj niam, koj thiaj yog ib tug txiv neej yawg. Kuv no nyob rau xeev Khuam na yog na, nyob rau sab xeev Khuam hauv teb chaws Nplog. Kuv zoo siab thiab cia siab ntsoov hais tias muaj ib hnub twg kuv yuav tau ntsib koj nyob rau teb chaws Nplog no xwb xwb thiaj tag yog. Koj yuav los rau hauv lub teb chaws Nplog no xwb xwb thiaj tag, koj yeej tsis hais tias yuav tsis los li. Kuv yeej paub ntsoov hais tias koj yuav los xwb xwb, ib xyoos twg xwb xwb kuv yuav tau ntsib koj xwb xwb. Nco ntsoov hais tias txij no mus txhob coj tus xeeb ceem li koj es koj thiaj li muaj kev mus rau txhua lub teb chaws yam kaj siab lug na. Kuv paub hais tias zaum no koj los rau hauv teb chaws Nplog no na, xyov koj puas yuav nim no muaj lub peev xwm los ntsib kuv na. Tab sis kuv yuav ntsib koj na, kuv cia siab tias kuv yuav tau ntsib koj na. Koj cov video los yog tias koj cov lus kuv rub los cia tag lawm na. Txawm koj muab lwv los kuv rub tau cia tas lawm yog. Kuv cia siab ntsoov hais tias ib hnub twg wb yuav sib ntsib na. Thaum kawg no kuv yuav los mus hais rau nej txhua txhua tus, tsis hais nyob lub teb chaws twg los yog hais tias yog poj niam los yog txiv neej yom. Koj ntse li koj hais, ces koj yeej meem los mus ntsib kuv los yog tias mus ntsib rau Maly, los xyuas soj ntsuam Maly cov tshuaj, los yog hais tias mus soj ntsuam ntawm lub npaum li xav es ua cov tshuaj no tawm los na, hais tias cov tshuaj no yog tshuaj tiag los yog tshuaj cuav na. Yog ntse npaum li koj na, yuav tsum ua li kuv hais no na. Koj yuav tsum mus soj ntsuam lub npaum li xav ntawd hais tias lub npaum li xav no cov tshuaj no yog khoom cuav los yog khoom tiag, yog ntse. Qhov ob ntawd los ntsib Maly thiab ntsib kuv. Nco ntsoov kuv cov lus na, es tsis txhob nyob tom vaj tom tsev sau ntawv rau hauv Facebook los yog sau ntawv rau hauv YouTube cem hais tias ruam los yog nim no tej yam tsis zoo rau lwm tus li no. Ces kuv rov qab los hais rau koj no tshem na. Koj nco ntsoov yog hais tias yog koj los txog Nplog hnub twg no, tej zaum kuv tsis paub los tseg na, yog kuv paub ces kuv yuav ntsib koj na. Kuv paub kuv yuav ntsib kom tau koj na. kuv tsis paub ces kav liam cia nws tag mus. Xav tias koj los txog ib zaug kuv tsis pom ces cia nws tag mus na. Ho yog tias kuv pom ces tej zaum kuv yuav coj koj mus zaum nrog kuv sib tham na. Qhia ntawd rau koj, kuv los ntsib koj li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias koj yuav hloov koj lub siab, yuav hloov koj tus neeg, vim koj yog tus neeg uas nyiam lees txawv teb chaws lub rau no. Txij hnub no lawm tod koj yuav pauv koj lub siab ntshe koj yuav tsis tsim teeb meem rau cov neeg txhua txhua nyob rau lwm lub teb chaws lawm. Kuv ntseeg tau li ntawd. Ok, li no xwb na.